Акатуя яланах хаваслӑ та пуян тума тӑрӑшнӑ. Кӗркунне те пысӑк тухӑҫ пуҫтарса илсе ҫакнашкалах савӑк пуласса шаннӑ. Уява хутшӑнман ҫынсене вара ялта сивленӗ, турӑсене кӳрентересрен шикленнӗ. Акатуйӑн хӑш-пӗр мешехи манӑҫа та тухнӑ ӗнтӗ, анчах уява хаваслӑ та пӗр йышпа ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Канмалли кунсенче Патӑрьел районӗнче те Акатуй кӗрлерӗ. Кунта тутарсем те йышлӑ пурӑннӑран чӑваш Акатуйне тутарсен Сабантуйӗпе пӗрле ирттересси йӑлана кӗнӗ. Пирӗн корреспондент Елизавета Зайцева Патӑрьел районӗнчи аслӑ уявра пулса курчӗ. Акатуй ӗлӗкренпех хӑйӗн илемӗпе палӑрса тӑнӑ. Ҫакна кӑҫалхи уяв та ҫирӗплетет. Ҫак вӑхӑтра салтака кайма ят тухнисене ҫӗршыва хӳтӗлеме ӑсатаҫҫӗ. Салтакпа сывпуллашма, киле чӗрӗ-сывӑ таврӑнма, пиллеме пӗтӗм хурӑнташ-тӑванӗ ял-йыш пухӑннӑ. Ҫамрӑксем юрланӑ, ташланӑ. Каччӑ ҫара кайма юрӑхлӑ пулнӑран савӑннӑ. Патӑрьелсем ламран лама куҫакан йӑла-йӗркене ҫирӗппӗн пӑхӑнса пурӑнаҫҫӗ. Акатуйра кашни ял тӑрӑхӗ хӑй картишне хатӗрленӗ. Пӗрисем аваллӑха асра тытнине тӗпе хунӑ, теприсем вара паян пурӑнакан ал ӑстисемпе мӑнаҫланнине палӑртнӑ. Тараватлӑх тени вара пирӗн халӑхӑн ӗмӗртен ӗмӗре куҫса пырать. Хальхинче те акӑ хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа, юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Ӗҫлесе ывӑннӑ эпир халь. Халь канмалла, ҫӗр ҫинче ӗҫлеме юрамасть, ҫӗре кантармалла, вӑрлӑхсем шӑтса тухасса кӗтсе тӑмалла. Ҫавӑнпа эпир халь савӑнатпӑр. Ҫӗрпе туй тӑваҫ халь. Ҫавӑнпа та ӗҫпе юрӑ уявӗ вӑл. Да, ҫавӑнпа ӗҫпе юрӑ уявӗ ятлӑ. Эп 38-мӗш ҫул ҫакӑнта килеп. Кашни ҫулах Кӑҫал питӗ тӗлӗнмелле, питӗ илемлӗ. Эп тӗлӗнсе карӑм. Кашни ҫул ҫӗнӗлӗхсем. Ҫанталӑкӗ хӑратмарӗ сире. Хӑратмарӗ, эпир плащсем илсе тухнӑ, хатӗр. Ку уяв пирӗн кашни ҫул пулса пырать. Йӗркенекен ӗнтӗ вӑл. Ҫакӑн пек илемлӗ уяв вӑл таврапа ыттисемпе танлаштарсассӑн ниҫта та ҫук кӑна пуль. Пирӗн Патӑрьел районӗ тем те пӗр илемлӗ япаласемпе пуян, ал ӗҫӗсемпе, юрӑ-ташӑпа, сӑмах ӑстипе. Ҫавӑнпа та ҫак уява ирттермесӗр нихӑш ҫул та пирӗн иртмеҫҫӗ. Уява кашни ҫул тухатпӑр. Эпир питӗ юрататпӑр уява. Кунта питӗ пирӗн этот, тутарсем те, чӑвашсем те, ну тӗрлӗ-тӗрлӗ наци, наци, нацинчен пур. Пурте эпир мирлӗ пурӑнатпӑр. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем уява пысӑк хавхаланупа килнӗ. Ҫурхи культурӑсене палӑртнинчен ытларах акнӑ кунта. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов халӗ тӗп тӗллев пысӑк тухӑҫа пуҫтарса илесси терӗ. Ӗҫре палӑрнисене хисеплӗ ятсемпе, тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Ӗҫлекен ҫынна, наверное, манмаҫҫӗ пирӗн. Тӑрӑшатпӑр ҫавӑнпа. Вот. Эпир ӗнтӗ Нӑрваш Шӑхалӗнче вот, чӑнах та ну, аванах пурӑнатпӑр. Вот. Ӗҫлетпӗр ҫӗрпе, ҫӗрпе ӗҫлетпӗр. Вот. Пирӗн ял тӑрӑхӗнче вот, пӗр колхоз, СХПК «Труд» колхоз усӑ курать, почти 2000 гектар ҫӗрпе усӑ курать. Вот. Унта ӗнтӗ этот, тӗштырӑсем тӗштырлатаҫҫӗ. Вот. Халь ак юлашкинче выльӑхпа ӗҫлес тенипе ӗнтӗ нумай ҫулхи тырӑсене акасшӑн. Вот. Ну, нумай, нумай ҫул ӳсекен курӑксене. Выльӑхсем те пур Да, выльӑхсем пур, да. Вот. Вот, эп туташа калама пултармастӑм те, наш. Унта икҫӗр пуҫла пирӗн халь ӗне сӑвакан ӗнесем. Вот ҫавсене халь ӗне ӗнесемпе ӗҫлесе сӗт сутса вот тупӑш тӑвасшӑн. Акатуйра мӗн авалтанах каччӑсем тӗрлӗ вӑйӑ-ӑмӑртура хӑйсен паттӑрлӑхне кӑтартнӑ. Хальхинче те ҫамрӑксем аслашшӗ-асламӑшсем вылянӑ вӑйӑсене аса илчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри вара Акатуя ятарласа лаша чупӑвне курма килет. Тӗп парнешӗн, тихашӑн тупӑшас текенсем тӗрлӗ регионтан пуҫтарӑнаҫҫӗ. Хӑнасенчен пӗрисем вӑй-халне тӗрӗслерӗҫ пулсан, теприсем вырӑнти халӑхӑн йӑли-йӗркипе паллашрӗҫ. Кашниех хӑйӗнпе пӗрле тӑван халӑхӑн культурин пӗр пайне илсе кайма пултарчӗ. Вӑхӑт иртсен те йӑла-йӗрке улшӑнман. Ача чухне ҫак уҫланкӑна шӑхлич туянассишӗнех килеттӗмӗр. Паян та ачалӑха аса илсе чунтан савӑнтӑм. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.